Setting up wrong. Is wrong. No, there is one push. Þetta er leikurinn. This is probably wrong. Ok. Svo farið við bara í... Back up. Nei. Bara í... Besta 5, já. Yeah, but the names are wrong. Wrong? Yes. Oh, okay.
byl po první dvojce tohle. Ta první dvojce dopadne. Sigurdur leið og Pétur Ömur. Ég kann ekki með því. Is this one? Kristinsson, Sigurdur. Já, Leo. Hún sér ekki þetta spil. Já, en sko stóra mynda að hefða. Það er eftir þetta blaðið. Við erum ekki vistanleik, við erum að skrifa hans leik. Við erum útskriðað fyrst að þú skrifa hans. Já. Is it you first game? Want to say motherfucker? I said I want to say motherfucker. After. Exactly. Ég skrifa, það er bara spurning, ég vil taka heads of change bara á... Hvernig er reglan? Sáðu það ekki lengi mörgum? Fyrrnefndur byrjar leik og bólaði í 8. Þannig að fyrrnefndur... Það er búið að haka í fyrrnefndur byrjar leik. Þannig að eitt byrjar, Sigur og Leo, þeir byrja leik. Svona. Stemming hérna er svo. Sigurður eða Pétur hvernig að byrja? Ég Sigurður. Sigurður byrja? Sigurður. Þið segir það, þið tilbúinir það? Er það bara game on? Game on, ok.
Þetta er úti á 4 gerðir. 7 gerðir. Þarna. Tur.
Gerðir. Kristinsson. Finally.
bílar. Yes. Beachy. Ja, 52 rätt. Takk fyrir stríðan. Takk fyrir leikinn. Alveg
Kári, er þið með eitthvað leikana? Já. Þetta er þarna frá aftur bókmaður. Já. Hérna? Jó. Við byrjum. Já, við þetta blæðir 3-4 í lóttinni. Og nú er við hérna. Ég að skrifa hann hjá hann. Your team is starting or? Yeah. Oh, David first. Þið byrjið. Já. Hvað taka nokkra? Bara það að byrja við eftir að hæða við þetta. Já, koma. Ég segja það eftir smást. Heilt. He is coming. What is his name? Nei, veit. Ekki alltaf. Eén voor de derde. Dus, Seven. Ga staan, Seven. Zo op het Þetta er flott. Ég kom. Byrja. Já. Gangi vel þar. Næs. Og tóa. Team to him.
þetta er 16. 8-16. Sexton heitir.
Hvað séu þið? 76, 56, 60. Já, 64, alltaf að segja. Þetta er að áhrif á? Já, ég. Stopp. Þú stappar í fyrst. Nei, það er bara 41 sagði. Þetta er þarna. Já, já. Böst eða ekki? Já.
Saar. Weet dat je Ja, dan gaan we wel. Zo. Ik zou maar even afwachten. Ah ja. Anna. Tot ziens daar. Tik het in de stuur. Ogen zetten. Goed oplossen.
Play. Helvia. David. Gangi vel. Gangi vel. Delta. Takk fyrir hennar hörkuleik þá. Þú ert voru að spila vel síðasta leik. Það var rosalega vel. Segir maður hún sagði alltaf. Það var það sko. 4. Það var stuði. Sáttu. Það var skeitt. Það er geggjað spil. Bara virkilega leggur hefur síðast. Það er ekki. Voru þið að spila á það? Það spiluðu því. Það er 4-1 við næsta leik. Já, ég sé að eru 4 lið. Já. Við erum alveg heitt, hvert er þið eitthvað?
Eyþór. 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 Þeirra. Vitris. Við erum reyndar að byrja. Við erum að byrja. Við erum að hlaða þessi skiptimáli. Það er bara Eyþór hér. Eyþór og hvað sagði hann á hann? Já, 9. Það fór eitthvað í panik. Já, ég veit. 36.
tvöfaldur. Ja, återgång. Kristensson. Vonandi. Já, 100 gang. Jó, séu þú. Ég var að hugsa svo mikið í þetta 9. Ég var að pæla þess veginn. 170 byggt. Þetta er þeirra til. Hefði 60, 80, 3. Það er 22 þetta. Er það bara eftir? Já. Nei.
upp, íti bara 4, upp. Millimeter. Föst, það skiptir ekki máli. Það er sama. Svo hættulega. Nítjóðum. Það voru 28. Já, ekki staða. What was that guy? 62. Sure, 2 guineas.
Nei. 83. 34. 15, 37, 15, 37, 33. Það var horfið til. Í 50 böstu. Þú spreytir hérna. Úti, í niður. Þetta er 12, það var bara, já, 6 eftir. Já, það er bara svona. Takk fyrir skrifin. Sko, var þetta eitthvað vittlust leikur sem ég vann? Er þið hérna SK og P? Nei. Er þið SK og P? Nei, Sigurður Leó. Nei, þetta er rétt. Þetta er bara vittlust nöfnin. Vittlust nöfnin er rétt, það gefur 1. Ég ætla að koma frá þetta nafn hérna rétt. Já, það vittlust í kerfinu. Það vittlust í kerfinu. Það er ekki verið. Jú. Það er alveg réttur leikur, það er bara vittlust skráð í kerfinu. Þú ert Sigurður. Ég er Sigurður Leó. Hver er Sigurður Kristinsson? Já, þú er bara vittlust nafn hjá þér. Þú ert Sigurður? Nei. Pétur Gunnarsson. Þú, hver er þú? Pétur Gunnarsson. Þú ert Pétur, já. Sigurður Kristinsson, það er bara vittlust nafn hjá þér. Þú ert í miður heita það í dag. Endurskýrður. Endurskýrður. Ég er Armarsson, en ég heiti Kristinn. Við getum farið upp í fullt og... Jsem doma, vole. Teda mi vadí ty krapy. Þessi byrja. Tell me the numbers. Yeah, it's no problem. No problem.
50. Þá er það svona. $47. On the side. Good. $33. Perfecto. Undá. Plus 36.
Já, það er því skjöfum. Hvernig gerir maður það bara? Ég gerir bara alltaf. Það er búið. Ok. Stopper. Nei. Arnar Bílas. Tveir. Ég skal hérna. Já. Prófum. Átta. Saman. Fimm sinnum 19. 5 sinnum 19. 139. Backa. Kyrkjuhund. Perfetto.
like this. Yeah. Átta fimm. Right. Uh, 76. Tutoria. Hier. Åtta drygt. Þrjáttu átta pluss 36. Anchikote. 60, 70 after the. Thirty-two. Bast.
49, 8-2. Fast. One. Fast. Bang, bang! Ja, 45. Optatief. Tot ver.
59. Bast. Vänta. Can you write 57? 57. Nee. Plus 18. Plus 18. Ja.
er aldrei nota Johnny Cato. Já, Cato. Ég prófaði, það er ógeðslega góður. En ég æðilega það, ég er Jónki fyrir líka sem að reynir sinni á 180 kíló.
Algjörður í hana. Fyrstu? Nei, ég tók 10 til 12. Ég er góður að grísa í pappa. Sjálf þetta er fyrst Þetta er 117, 156. Ég er alltaf eina hlaupa til ég.
Akkurat, líka. Það er 3. Fyrsta leikur sem spilaði á Besti leikur minna yngja fyrir en það var fyrsta leikur sem spilaði Það er saman það. Já, já. Svona að gera það. Flott. Ég byrja. Gunnarsson. Byrja við.
Spennandi börst. Gjörlösum? Ja. Ertu Gjörlösum? Já. Davíð, þetta er alveg rétt sko. Þetta er rétt. Ok. Gott síðasta. Við aftan, tölum saman eftir leik.
Sorry. Alltaf skiptir í kostnum. Álegginni, það var bóið, först, sem var bóið henni. Já, já. Og svo rétt á losna. Lasta ég það og brókna það frá skiptir. Það er alltaf skiptir í kostnum. Það var ekki þetta. Það var alltaf skiptir. Það heitir. Ég ætla bara að ég sem hér stæði að það leiti ykkur 2-2 hérna og svo er það bara. Þeir byrja á þá. Försti og eitt. Þetta er byrjað, sko! Sjóheitur. Það er aðeins. Já, lengra bara. He looks like he's happy. He finished. Bjarni góður? Ég var bara að skýta. Ég læði út í nóg. Ekki góður. Eyþór byrja okkur. Come on. Tveit.
síðasta 62. Andskoti. Það kemur. Það er 30 maður. Uss. Bíla eftir hann það einn. Það eftir bíluna úr hana, hjá hann. Sorry. Skólavætt. Því ölluðu bara. Þetta er 57. Andskoti aftur.
83. 62. 86. Það var 15.35 pluss 9. Já, 49. Nei, hann gerir bara svona. Já, 49. Það er ekki 53. Þetta er 10, 12, 8, 20. Við erum líka alltaf legt saman í þessu. Við erum að gera nýta það út í eins. 3.
Jesus Krist. Vel skrifað. Takk fyrir ekki. Vel skrifað. هذا اللي الشكل setja þetta í beina útsetningu. Ég hef aldrei spilað þær á æfinni. Það ekki? Ég hef heilt þennan á því. Nei, þetta alveg... Þetta er ennþá verður en síðan? Nei, síðast var geggjað. Núna, þetta rosalega spil. Þetta er gaman. Ég veit ekki eins og hvort þetta komið til. Það ekki? Við tveimlega reyðist. En þið? Nei, við vorum með fjórum. Það var aldrei pressa á okkur. Við endum í öðru seti samt. Já, ok. Það var bara eftir vítor og... Já. Við unnum báða leikinn okkar 3-0 og töfum svo 3-0 fyrir þeim en vorum með average yfir 50 á morgun. Já. Þeir voru bara fyrsti leggurinn á voru við 60 og þeir bara í 70. Já. Það gæti ekki að hafa átt. Við erum aðeins kannski 21. Já, svolítið. Hann líka alfættur sem það spila. En hann svo Íslandsmeistari lögum.
Þetta er rosa. Við erum að búin að sjá standardinn sem er best. Já. En þetta er búin að ganga. Alveg fárlít. En eru þið þá ekki að komast í útskotinu eða eru útskotinu klikkað? Við erum ekki, þú veist, við erum bara, við erum lækjum. Það voru bara náðum okkur í fjóru. Þetta er það eina viti? Já. Nei, ég vann þarna, sko. Já, ok. Já. Þetta er alveg hræðilegt, sko. Nú. Og gangi svo. Alveg búin að vera mægilega líka. Það er nú margir skemmtilega góðir. Já. Menn að koma heimsmeistaramótum. Já. Er þið ekki bara kátir? Nei. En það þarf alltaf einhver að vera í neðsta sæti. Já. Annars gengur talningin ekki upp. Já. Annars er þetta ekki. Þetta er svo lög. Það er eiginlega ekki. Það er eiginlega bara skrítið, sko. Þetta er bara 5 breytir. Já. Þá skiptist á að kasta. Alveg. Já. Alveg. Mikið best að ég verði best. Það er ekki að svo. Ég er náttúrulega komið ekki við fyrir hann. Nei, þá var þetta bara niður frá. Já. Nei, ég meina, þú kemur þessu fjöld ekki niður. Nei. Hörðu sko. Já, ég á að gera þetta. Það er grillið okkar á morgun. Já. Ég er með skrópaði að setja upp tjölduna. Til að vera hér. Helgi og Finnur. Þeir eru að sjá mér upp. Ekki ná á Já, þeir sögðu að gert þetta fyrir mig sem ég geti keft. Þeir eru ekki mjög vinsælt í göndunni ef þetta gengur ekki betur. En verður ekki, og er ekki alltaf hjá SF á föstudaginn? Föstudeginum grillið á þig? Jú. Já, ég veit ekki. Stemningin aðeins þú? Já, búið að vera svo mikið undanfæri líka. Já. Ég held hann að fóna í stæja, ég ákveði að reyna að pressa á Jón að vera með. Já. Það er ekki neitt. Nei. Ég er ekki neitt með morgun. Það gæti nú verið. Það var í gær náttúrulega. Það var afgangur úr erfdrykkinni. Já. Þá kom alltaf spurningin, það er okkur á því. Já. Komum þá einn fyrirtæki í. Á æsmunum.
Þeir komu seint. Þeir komu svona 12:35 eða eitthvað. Rétt hópuð. Ég skil þig. Já. Alveg svo þetta grillinu. Já. Þeir eru búið ykkur í pulsuna. Já. Ég var alltaf að fá Jón að fara, hann vildi ekki. Svo fórum við yfir og gátum fengið kókbeint því að þeir voru búin að pakka saman. Já, guð. Það þarf að vera meira í þessu. Þeir eru svo öflöðu bræðið. Já, í þessu. 26. Ég rætti. Sérst ekki hvað var skor? Getur þú séð í sjóknum þær? Þetta er minn. Rattis fylgist með þig. Davíð, þú er bara orðin household name. Já, það er ekki. Jú. Það er hér. Vissi að ég ætti roppan inni. Ég sagði velkomin til leiks. Fyrstur í búlið vinnur. Já, það mjög. Fyrstur í búlið vinnur. Nei, fyrstur í búlið vinnur. Já, hann var að vinna. Ég er aldrei að setja svona upp. Ok, fyrstur í 20 vinnur. Það er 16. Hvað er það? Já, hann
Hvað er því? Það er topp 10 eða? Nei. Það var að opna það? Hvað næst? Topp 9? Já, næstum prímjum. Ég er svo langt frá þessu. Það er ekki verra að vera með og það er erfiður að skræða hingað til að vera Og ég gerði það nú. Ég heit ekki neitt. Ég veit. Doppel 11. Doppel 12. Hvað sagði þau? Doppel 5. Doppel 5. Doppel 4. og ég er aftan í rauðin. Sexan var mjög á hans. Sexan var mjög á hans. Ég veit ekki kaupa þessu sem það festast ykkur. Það sýnist ekki. Prófa nýja bíluna.
Það er fínt. Það fær svona tvær og hálf við pöndum alltaf í vasan. Það gerir gleð það. Ebbi, ég held ég að koma þess sko. Já, svo er það. Hún er bara límið fyrir sko. Spyr hann þetta. Hittir ekki nýtt.
98. 98. Okay. Stifla til. Dai che è piccina.
Búla, við erum að byrja að búla. Það er valið. Fyrrnefndu byrja. Fyrrnefndu byrja að búla. Þú keppum það hver á búla. Það er bjóð. Ég held að það heiti saman við þig. Bara búla. Bara búla. Grænt út. Hver hérna var í skítabónu? Ég spöklaði það. What is the fourth ride? Like in the Manchester City. Það er hotleik. Það er hotleik. Ekki búin tafélag. Nei. Þannig að þau erum að vinna það. Já. Ekki því höfðu. Já, var hérna einhverjum bara hefði. Hefður það eru fín. Það er einhvern veginn höfðum svöldum. Þetta voru tæknir núna, þetta er leikið. Það er að vinna þér. Vinna, já. Best of 5. Ágætlega með fyrsta mól, svo sem leik, en það fór einn í hotnarleik. Við varum í 4. liðan riðlum, þannig að við vorum að keppa 4 leiki.
dager. Þetta er flott í byrni. Ja, flott í byrni. Er ekki svolítið í ykkar næsta leik? Sko við erum enda eftir að keppa sko. Við erum að keppa seinni leik. Fyrir já, í þessu. Helviti, ég ætlaði að fara í því tala. Ég er að finna það núna nýtt. Komið með pínu, ég hafa engi. Komum við að enda sko alveg. Við erum að mæta það. Nei. Það veit aldrei hvað fígur það. Nei, það reynda því ekki breynd. Hérna, Já, það bauta eitt að íti bara upp og það er að koma að við erum það korfrönd. Æ, þeir bara fyrir múl. Aldrei minna eftir 60 bílum. 30 heima. Ja, ik wil 60 kilo voor de vrouw doen. Maar deze is ook zo. Ja, Dit is 10 uur. ja. Heel 60 kilo. Wat helpt u er?
Þá er eins gott líka að skori, þetta er ekki rétt hér. Það farið bara út úr þessu. Hvernig ger ég það? Bakk? Bakk bara. Það er bara út. Hún þarf öruglega, já hún þarf að byggja. Já, hún. Þetta gerir þú. Já, ég þori ekki að gera neitt. Já, Siggi. Hvað er margir ára á þetta? 15. Já, ok. Finally, helvetis Íslandingar. Þeir eru frá Tjekklandi, ekki Pólland. Já, nei, ég sagði ekki það. Ég minnst þetta út um mig. Ég veit það. Það er annarhver útlendingur Pólveri hérna. Það er þið að byrja að bóla. Það er þú, Björn, eða ekki? Arnar leiði og Andrar og svo að fara að byrja þetta. Björn, þið byrja bara. Já, þið byrja að bóla. Búla. Björn og Arnar. Let's go. After you. Svona.
ert alveg rétt yfir. What, hjálpa mig hérna fyrir hún? Svona aðeins til að ná í 10. Það hefði verið verða. Ég veit aftur. Oj, oj, oj. Sýna maður að fá fram útskotið og tvöfaldur reysing. Þannig að áhorfendur heim í stofu sjáu að maður getur skorað út, sko. Og 76 eftir. Hvað vitleysu, Björn? Já, ég sá það. Takk fyrir. Já, sömuleiðis. Já, það var svílíkur. En er svo slakki. Já. Arnar, Hey, þetta er alveg veldig spennt. hey, þú mátt að halda frá spil. Já. En það er eitt sem mátt að hugsa. Ég veit það, sko. Ég veit, ég er að reyna.
Þetta er bara reynsla til fyrst í sko. Já. Það er svolítið munið.
Very much.
Góða kvöldið, kæru áhorfendur. Örn Arnarsson heilsar ykkur hér úr íþróttahúsinu í Aðalsbökkum. Það framundan 8 liða úrslit hér í þessu skemmtilega móti opna írska og það ekki smá leikur sem við erum með hérna fyrir framan okkur núna. Vítor Tjarro og Árni Ágúst Daníelsson á móti landsliðinu sjálfu. Pétur Guðmundsson og Arnar Ólafsson. Þeir byrjaði ekki. Þú ert dómari? Ég held það sko. Þú byrji. Arngrímur auðvitað, Arngrímur Anton Guðmundsson. Þetta engin smá lið. Það eru alvöru spilarar hérna og það verður virkilega gaman og góð stemming hérna. Og bæði heimamenn og eins og ég segi líka vanir spilarar, þekktir spilarar sem að margir pílu áhugamenn kannast við og það Vítor sem að kastar fyrst. 41. Arngrímur og Pétur töpuðu sínu fyrsta leik í kvöld hérna gegn Sigga Tom og Birni Steinari Brynjólfssyni sem að eru komnir áfram í áttalega úrslitin einnig eftir sterkan sigur á hér og Einum og Arnari Gunnarsinni mjög efnilegum spilara sem að Pétur skakkur fer svo fyrir í 60 reytiðinn og 66 byrja örlítið betur Pétur og Arnur. Til hægri þarna á bokkinum og bara 100 stig hjá honum. Fínasta ansi gott meðaltal hjá þeim félögum. Þarna skora 43. Pétur sjálfsagt örlítið svona lág stemmdara mót sem að þeir eru á hér heldur en heimsmeistaramóti sem að þeir voru á núna fyrir bara mjög stuttu síðan og það var ekki bara í síðustu viku þess vegna þeir unnu meðal annars fyrsta leik Íslands á heimsmeistaramóti í pílu. Ára Vítor fínum fyrir honum 83. Arnur skakkur þetta verður 1 og síðan 20 aftur í 3-1. Þetta gaman fyrir áhugamenn í pílunni að sjá að þessir bestu geta líka gert þessa sömu feila og við erum að gera heima í stofu. Árni ekki sáttur með sig hérna en 70 samt yfir meðaltalinu og meðaltalið að jafnast út hérna. En Vítor og Árni komnir í útskot sem að Pétur og Arngrímur ekki. 246 eftir. 126. 106. Hvað skilur eftir. Fyrir Árna. Það var ekki það sem hann ætlaði sér að gera held ég. 101 eftir. Hjá Arnari 95. Skilur eftir 80 fyrir Pétur. Það er komin í 81. Þetta 19. Klára þetta
Nei, nærði ég ekki. Mér í einfaldan 12. Vantaði ekki mikið upp á hana. Búinn að taka nokkur góð útskot hér í dag, Árni. Pétur fyrir 1 og síðan í 7. Þetta er ekki að, þannig að Vítor fær 3 pílur fyrir 2,6. Eftir að hafa byrjað betur, þá eru Pétur og Arngrímur að sennilega tapa þessum fyrsta legg. Fínmerking. Og klárar það. Fyrsti leggur, Vítor og Árni. Meðaltal upp á 57,81. Það Arnfinnur byrja sterkt hérna 100 í fyrstu kastserju. Og Vítor þessi er hann alveg 12 sínist mér. Einfaldur 5. Skrítin byrjun í honum. Einfaldur 20. 47. Pétur passir hann út í 5. 28. Árni. Orkuspilari, Árni. Fallega pílur. Já, þetta er bara 2 cm of hátt. Annars er þetta alveg bara fullkomin serja. Hjá honum Arnfinnur. Eflaust ást við nokkru sinnum þessir 4. Vítor byrjar á 60 og þessir aðra bílna aðeins meður. 140, frábær serja. Pétur. 81. Spilaði svo maður. Fjórir í Árna. Gríðarlega jafnt, frábær. Til með 100. Skilur eftir skemmtilegt útskot fyrir Pétur. 132 eftir þar. Vítor byrjar þetta vel. Sér aðeins fyrir neðan sínist mér 100 líka. Og já, einnig mjög skemmtilegt útskot fyrir Árna. Snertir 100. Hvað gerir Pétur hér? Það var í bullseye, sýndist mér. Það fór í 3. Þetta er það sem hann ætlaði sér. Það er í nokkuð vissum 23. Hvað er vonbrigði Árni? Það er þrefaldur 20 og toppinn, eða núna toppur. Það væri gaman að sjá. En þrefaldur 20 og skilur eftir 40. Toppinn fyrir Vítor, Arngrímur. Það er í 90. Það er gerlegt. Einfaldur 18. Og einfaldur 18 síðan. Vel frá 2,18 hérna. Hefði verið ansi gott. Það klára þetta svona en Vítor Tjarúa í toppinn og bara í fyrstu tilraun. Frábær. Þau komnir í 2-0. Svaka fint skor hérna á báðum liðum. 66,8 og 61,87.
Við höfum séð bæði lið byrja seríurnar og leggina á svona frekar svona skrýtnum pílum en maður á inni 3-20 síðan í síðasta skoti þá kannski skiptir það ekki öllu máli. Þeir kasta í Arnfinni 100. Það er 85. Nei, 8. Þetta er gæða pílukast sem við erum að sjá hérna á IATV. Fyrsta sinn sem að IATV sýnir frá pílunni, það var orðið löngu tímabært. Það er kannski ekki aðstæður. Ég erum að fá 180 hér frá Pétri. Nei, en það er 3 þrefaldir. Frábær sería engan síður hjá honum. 135. Þeir þurfa náttúrulega sigur hér í þessari. Það er ennþá að þarf að vinna þrjá leggi. Þetta er náttúrulega 16 liðáslut, ekki 8 liða eins og ég var að segja. Grímur heitir hann auðvitað, fyrst afsökunar á þessu. Fannst þetta eitthvað skrítið hjá mér? Pétur og Arngrímur í fullandi séns hérna að ná einu legg tilbaka. 48 eftir, þá fer hann væntanlega í 8 á toppurinn. Nær ekki að klára það, en sem kannski kemur ekki að sök því að Árni og Vítor eru ekki komnir í útskot. 180 eftir. Það skilur eftir fyrir félagann. Það skilur eftir 120. Pétur með toppinn. Það er einfaldur og fyrir 2010. Og aðeins frá því. Það er ekki að klára og miðað við hvernig Vítor og Árni er að spila, þá er spurning hvort að Vítor hendir í hérna eitt Shanghai bara. Þeir eru á einföldum 20, vantar hans þrefaldan 20 og toppinn síðan. Nei, skakkur er hann. Grunar þá væntanlega að þeir hafi tapað þessum legg, sem er ekki ólíklegt. Skilur 80 eftir og var að Grímur 25, einfaldur 5, þetta ætlar að vera erfið fæðing. Það eru 2-2. Aldrei þægilegt að vera að lenda í þessum lægstu tölum. En reyna að forðast það eins og mögulegt er. Þetta sjáum við núna að útskotinu að klikka hvað hérna meðaltalið vinur. Aftur í 20 og svo toppinn. Það er Árni að klára þetta hérna fyrir það á 3-0. Hann gerir það ekki, það er bara stöngin út. Hann er á vírnum, sjáu þið. Takk fyrir þetta, skilur hann eftir hérna fyrir okkur. Og það er líflína. Pétur reynir við 2-2 til að halda þeim á lífi. Aðeins fyrir utan, fínasta merking hérna. Önnur fín merking.
en þær ger ekkert ef þú notar þær ekki. Já, frábært, Pétur setur þriðju í og heldur lífi í þessu. Það var ekki mitt. Og það er Arngrímur sem byrjar þá fjórða legginn. Ja, við viljum endilega fá þetta bara í 8, held ég. 8 legg. Árni nagar sig í handakryggana. Svo einhver myndi segja fyrir að hafa ekki klárað þessi 220 hérna í seríinu undan. En Arngrímur byrja vel með 100. Þannig að Vítor. 36. Pétur treffadur. Sér í 1. Aðeins stöðuleikan hérna, 66. Það er eiginlega alveg lygilegt að þessi lið sé að mætast í í 16 úrslitum og það kannski helgast nú sennilega af því að Pétur og Arngrímur töpuðu leik í riðlakeppninni sem hefur gerið það verkum að þeir hafa væntanlega ekki verið efstir í sínum riðli. Þannig að þeir eru að mæta hér þessum geysisterka liði Vítors og Árna sem unnu sinn riðil með 3 sigrum. Sjáum við hvað þetta er jafnt bæði við með meðaltal upp á rétt milli 62 og 3. Alveg magna. Þetta ræðist á útskotunum hreinlega. Þetta er ekki ánvel gert í síðasta kasti að hana. 82. Árni. En hægra meginn og hann Arngrímur einnig. Vísa hvar menn stilla sér upp á hockeyinn. Það vantar nú eiginlega íslenskt orð yfir þetta. Þetta er samt að tala hennan hockey. Það er agalegt að hafa ekki íslenskt heiti og kalla plankan. Kannski of líkt langstökkinu, ég veit það ekki. Skiptir ekki, við getum startað bara trendina hérna. Það var ekki fyrsta skipti. En Pétur og Arngrímur með þennan legg alveg svoleiðis í hendi sinni enn sem komið er. Og ekki hjálpar þetta hjá Vítor. Pétur byrjar í 60. Það er bara í 317 þegar það er að búsa. Nei, það er 218 þetta. Og byrjar 45 og ítir hérna. Já. Og kemur það á það. 95, 32 eftir. Pétur og Arngrímur geta dunda sig við hérna 216 í svolítið tíma virðist vera. Árni og Vítor langt á eftir. Langslakasti leggurinn hjá þeim hingað til. En Arngrímur ekki í vandræði með þetta uppáhaldsútskot flestra. Þá er staðan 2-2 og þá er spurning hvort að við þurfum að kasta á miðjuna aftur eða hvort að þetta byrjar bara að Vítor hvernig sem þetta fer að þá er þessi leikur búinn að vera taumlaus skemmtun. Já, 10-40 fylgiði. Arngrímur og að menna finna taktinn. 76. Betri byrjun. Árni aðeins langt til vinstri þarna. 7 síðan, hann var ekki endilega 35 pluss 21.
Sjá hérna hvernig stíll manna er misjafn, sjáum hvernig hann pýrir vinstra augað fyrir aftan píluna. Takk ég eftir í næst þegar hann kastar, en það er ótrúlega gaman líka að sjá bara hvernig hann halda misjafnlega á pílunni, eins og Vítor heldur mjög framalega, hann heldur nánast oddinn. Það sem er svo skemmtilegt við þessa íþrótt að það er svo margar leiðir til að spila hana. Það er engin ein rétt leið einhvern veginn, það er bara að þú finnur þína leið og lætur hana virka. Þó það sé kannski einhver ákveðin grunnatriði. En sumir halla sér inn, aðrir halla sér ekki inn og Arngrímur með frábær endurkomu þarna, byrjar í 3x1 en svo 3x20, 3x20 og það er Árni hvað er þetta, 140 eða 100? 100 var það. Heldur smá von í þessu. Vítor er eiginlega, það virðist vera svolítið búinn að missa taktinn. Hérna sjáum við reynsluna. Pétur byrjar á að fara í 5. Gaf sér góðan tíma til þess að stilla sig af upp á nýtt og það er reyndar ekki í þrefaldareitnum en engu að síður. Nær að stilla sig af, kasta beint, seinni 2. Svo hvað Vítor gerir núna. Seinni núna. Þetta 60 eða 100, ég það ekki, eða 60 já. Og Arngrímur á 157 eftir. Reynir við 3x19, nær því ekki. Og 3x18, þetta er frábærlega gert. 93. Og stílum upp í 64. Við erum að Pétur baðan 18. Og já, nú ætla ég að leyfa mér að segja það að Pétur og Arngrímur eru sennilega bara konni með þetta. Gríðarlega mikilvægt. Hér 8, 16, 24 komnir. Það er toppurinn. Aðeins og hár, möguleiki fyrir Vítor. Sá möguleiki er ekki stór, en möguleiki engu að síður. Aðeins undir. Þannig þetta er á vírnum og þar með sennilega er þetta farið á eftir 135. 115, nú bara spurning hvað hann vill skilja eftir fyrir Árna. Ekki þetta allavega. Og Arngrímur með 3 pílur til þess að ná 2x20. Því líka endur koma hérna hjá þeim í fyrstu tilraun. Geggjur nýting í útskotunum hjá Pétri og Arngrími. Og virkilega flott píla sem við erum að sjá hérna. Sáum að eftir frábæra byrjun Vítors og Árna þá kom landslið tilbaka og með frábær meðaltal og við bíðum og sjáum bara hvaða leik við fáum næst. Örnir Diego ætla að draga mig hlé á meðan við bíðum eftir því.
ára og Vítor skrifar. Og svo eru Baldvin og Kristján á móti Björnsteinar og Sigga Pál og stendur 3 og Kristbergur eða Oddur skrifa 3 og stendur 5 Steppi og Steinar á móti Daniel og Símon og Sævar eða Eyþór skrifa þannig. Svo erum við með PTC stjórnarnar á móti Selfossi stjórnarnum, Peppa og Róberti á stendur 7 og núna spilum við best af 7. Núna þarf að vinna 4. Já, herri, þakka þetta fyrir þetta maður. Siggi, óhættu dráttin maður. Varstu? Já, alveg. Ég veit það.
tengo el culo. Jæja, kæra áhorfendur, þá eru bara næsti leikur framöndan. Það er 8 liða úrslit og það þarf að vinna 4 leggi að þessu sinni. Það eru Jóhann Fróði og Viktor Valdimarsson á móti Kristni Arnari og Gemar. Og það eru Kristinn og Gemar sem að eiga að byrja. Þeir hafa unnið púlsæðið og það er Gemar sem að kasta fyrst. Rólega 36 og það er Viktor 30 í honum. Frá Jóhanni og Gemar aftur kominn. Já, síðasta pílan í honum þarna 85. Viktor ekki sáttur með sig þarna 31. Og 43 fyrirgefið gerðir. Lægra skorið við vorum að sjá hérna, en byrju nú við, hér er eitthvað aðeins að glæðast yfir því. Jóhann með 100. Gemar. Og 30 hjá honum. ...45 á Viktori. Kristinn. 41. Það er Jóhann. Já, fín síðasta pílan hjá honum, 85. Nálgast útskotið, 165 ekki útskot ef ég þekki mitt. Mína reikningsgáfur vel, nógu vel. 36 dugir heldur ekki til þess að koma heim í útskot. Viktor kom með 20 og síðan 319, vel gert þarna á síðustu pílunni. Skilur eftir 68 fyrir Jóhann. Þetta er Sjón svipir á hann, ekki sáttur með sig hérna. Konur 11, 57 eftir og vendalega, já, fyrir 14, fyrir 14. Margir hefðu farið í 17 hérna og skilið toppinn eftir. Það er 43. Og Gemar 26. Og Viktor 43 eftir. Já, hann var í 216. Nærði á þriðju pílu, vel gert, fyrsti leggurinn. Viktor og Jóhann Fróði byrjuðu nú ekki vel í þessu legg en unnu á. Og Viktor byrjar á 41.
Nú það líka að fara að síga á seinni hlutan að þessu móti og eins og margir kannski vita þá er pílan ekkert síður andleg íþrótt og halda einbeitingu. Þetta er ekki bara að framkvæma sömu hreyfinguna aftur og aftur. Það er að halda fókus og takast á við einmitt líka sveiflurnar. Þú kastar rosa vel eina sekúnduna og svo bara í næstu umferð þá kastar mjög illa og takast á við það. Það er það sem kannski sker úrum. Það sker þessa betri spilarana frá þeim lakari, ef það má kalla það þannig, að þola mótlandið og þola meðbáruna líka. Jóhann og Viktor eru svona meðaltalið hjá þeim töluvert betra. Það er komið á þetta stig í mótinu og þá dugir 40 í meðaltal skammt. Við sáum náttúrulega 4 betri píluspilurinn landsins hérna rétt áðan í ótrúlega skemmtilegum leika sem að landsliðið fór nú með sigur að bítum á endanum, kannski eðlilega. Það búast við þeim auðvitað í líklegir í úrslitin, myndi ég halda. Jóhann výrin út. Það er 60 í gólfinu þarna eins og maður segja. Kristinn byrjar þetta ágætlega. En endar í 85. Viktor, næst í 15. En í 20. Aftur 20, 55. Skilur eftir 147. Tíu skoraðir þarna. Og Jóhann 61. Skilur eftir 86. Kristinn að reyna að koma þessu í útskot fyrir Gemar. Það er Viktor með 86 eftir, 85 núna. Já, skrítin, þetta er ekki draumaserían 1, 2, 3. Það voru undar eitthvað sem var þrefalt en 20. 20 og reynir við toppinn. 100 skoruð, skilur toppinn eftir. Jóhann ætlaði sér að fara í 16 halla sjálfsögðu. Opnaði gluggan fyrir Kristinn fyrir toppinn á bílnum hérna. Síðan í einfaldan árið 2010, rétt fyrir utan. Viktor fær tækifæri hérna fyrir 48-16, reynir tvöfaldan 16. Og nærði ekki í 2 pílum. Þannig að Gemar hefur núna 3 pílur í tvöfaldan 10. Stig aðeins frá, annar einnig. Og þriðja ennþá lengra frá. Þá er það Jóhann í 2016 og gerir það og kemur sínu liði í 2-0. Og það er það svona hérna Gemar byrjar hennar legg. Það var ekki nóg, 22. Viktor missir hann. Það er magnað að sko þegar að menn kannski þreytast og missa einbeitinguna þá hefur hver spilar svolítið sína tilhneigingu. Margir annarkvort missa til hægri eða missa til vinstri og maður hefur séð það eins og Viktor til dæmis er að missa
frekar til vinstri heldur en til hægri, hann er að missa í 5-una sem þó öllu skárra en 1 þó að sé kannski ekki mikill munur en á 100 pílum það munar hann 400 stigum ef við setjum þetta í stóra samhengi því að maður ætlar að hann færi sig þarna fyrst í 19 og aftur síðan upp í 20 margir gera það svona ef þeim gengur illa að hitta þrefaldan 20 að taka kannski eina seríu í 19 og áður en fara svo aftur upp í 20. Kristinn ekki sáttur með sig þarna. 32. Jóhann. Já, 50 stig. Það er ekki tekinn upp á göttunni. Gemar byrjar í 7 og síðan í 5 og aftur í 5. Þetta er farið að líta frekar illa út fyrir Kristinn og Gemar. Viktor með flotta seríu hér, 100 stig. Jájá. Kristinn verðist vera líka á leiðinni í 5-una. Þetta aftur 50. Já. En skilur eftir útskot hana fyrir Viktor. 145. Það getur reynt mjög á andlega fyrir liðið sem er svona langt á eftir að sjá þegar að sko annar hitt liðið er komið í útskot og þú ert kannski ennþá að skríða niður fyrir 300 að halda fókus og gefast ekki upp, það er meira en að segja það. En Kristinn gerir vel hérna, 100 stig hjá honum. Jóhann, 35, 17 og síðan 8. Það hefur verið að reyna í miðuna sennilega. 74 skoraðir. Gemar missir 2 í 1 hér. Síðasta fer í 20. Það er Viktor. 10. Hann vill fara í 2016 og nær því ekki. Það var Kristinn, 146 eftir. 145. 85. Hvað vill hann skilja eftir? Hann skilur eftir 70. Og þá er það Jóhann í 2016. Fyrir 2008, þá er bara 2008 aftur. Já, bara gerum við það. Það er bara svoleiðis, glæsilega gert. Jóhann Fróði og kemur þeim 3-0 yfir og nú þurfa þeir bara að vinna 1 leik í viðbót, þá eru þeir komnir í undanúrslitin. Viktor byrjar þetta af krafti, 100 skoruð hér. Og það er Gemar fallega pílur en aðeins svo lágar. 49. Jóhann 59. Meðaltali hann hefur farið svona hækkandi í átt og þétt. Það komið yfir 50, þetta er vel gert hjá Kristni. Það er Viktor, þetta eru fallega pílur einnig. Frábært kastserja á honum, 100, fallegir 100. Og það Gemar aðeins svo hár. Vissi síðan í 5-una en endar í 45. Það er Jóhann. 44. Kristinn. Aðeins svo hár. Seinni frábær, þetta er falleg serja.
Ég er kannski að gera feil að kalla Kristinn Arnar Kristinn í sífellu. Það er glöggir menn að benda mér á að hann vill mögulega láta kalla sig Arnar. Það stendur eins og Arnar á treyjunni hjá honum, þannig að við kannski svissum því í bláloginn. Jóhann 57, 72 eftir, 151 eftir hjá Arnari. Skilur eftir 91, en Viktor fyrir 72, 52 eftir núna, 2.16. Rétt frá því. Gemar 91, þetta er síðasti séns. 3.17, nei, nærði ekki. 3.14 og Reynir 2.16, nærði ekki. Annars vel kastað. Svo einanlega hérna Jóhann þarf að fara í 2.8, hann hitti tvisvar í 2.8 áðan og gerir það ekki núna. Arnar fær möguleika hér, 3 pílur á 2.16 fyrir 7, það er ekki gott. Síðan í 9, 2.8, nærði ekki, þá fer hann í 2.16 og springur og 2.8 Viktor og þar með leik lokið. 4-0 sigur hér. Viktor og Jóhann Fróði sigra hér Kristinn Arnar og Gemar og komnir í undan úrslit. Hel sátti með það. En Örn Arnarsson heiti ég. Við bíðum spenntir eftir að sjá hvað við fáum næst á IA TV spjaldið. En þangað til ætla ég að draga mig í hlé.
komið núna í fjögur. Já. Nei. Ég er bleiklaus.
Já, þá þetta að bresta á aftur. Það undanúrslitin framundan. Hann er ennþá að vinna 4. Viktor og Jóhann Fróði áfram á vellinum hjá okkur hér, eða spjaldinu okkar, en Björn Steinar og Siggi Tom sem við sáum áðan. Þetta eru bæði lið sem við erum búin að sjá áður hér. Viktor og Jóhann voru bara rétt að klára hérna áttalega úrslitin. En Siggi Tom og Björn Steinar spiluðu hér áðan og já, sigruðu Spútnik lið hérna frá Akranesi í 16. úrslitunum sem margir sjá eftir, en ekki allir þó. Og Bjössi byrjar okkur, tekur við það. Það eru Jóhann og Viktor sem byrja. Gaman að sjá hvað þetta er svona innilegu kærleikur í liðinu hjá Birni og Sigga Tom. Björn Steinar auðvitað vel kunnur áhorfendum IA-TV frá því að hann spilaði hérna með körfukeppnisliði IA hér allavega einhver 2 tímabil 2000 og hérna, já, á fyrstu árum IA-TV. En þetta er að svona nálgast hápunkt sinn þetta mót hér, hún komin í undanúrslit og báðir undanúrslita leikirnir eru hafnir held ég, og það eru Skagamenn í hinum undanúrslita leiknum, sýnist mér, eða eru þeir að koma sér í undanúrslit, Stefán Bjarki og Steinar Berg? Nei, sennilega eru þeir, já, þeir eru búin að vinna einn legg, sýnist mér. Allavega á látunum, en Björn Steinar og Siggi Tom búin að vera gjörsamlega frábærir í mótinu. Sjáum að Jóhann og Viktor eru að fara betur á stað í fyrsta legg hér heldur en gerðu í leiknum áðan, þar sem við vorum með 51 rúmlega í meðaltal. En Siggi og Björn. Þetta er frábærlega kasta, Jóhann 140. Og Björn Steinar ekki ánægður með sig þarna, 58. Siggi kastar. 78. Sjáum að Jóhann og Viktor konir í útskot. Björn gerir 92, skilur upp til 16. Hoppurinn, frábærlega gert Viktor. Klárar þetta, frábært leggur hjá þeim. Hátt meðaltal hjá báðum liðum. En það sem skiptir máli er að klára útskotin. Og 96 hjá Birni. Og þetta er svo miklu betur spilað hjá þeim hérna ungu mönnunum í upphafi þessa leiks. Já, Siggi með 100. Og Viktor Björn, aðeins og lár hana. 47. Fyrir á Siggi, aðeins og hár. Já, allt á sama brettinu hana, 60. Ungu menn með hansi
fallegan stíl. Ekki það, eldri mennir eru það líka. Hvort að þetta verður á endanum bara spurningin hvort liðið hefur orkuna hérna í lokin. Jóhann með þetta skemmtilega skor 26. Þetta er örugglega óvinsælasta skorið í pílu. Þó að þú getur fengið mun verri. Það var stóri fiskurinn eftir, ja, nærði ekki. 110 eftir, 92 hjá Björnsteina. Þetta er pínu svona þreytulegt allt saman. 28 og 64 eftir. Jóhann með 110. Siggi með 64 eftir. Og toppurinn frábærlega gert, Sigurður. Geggjað útskot 64 hjá Sigga Tom. Vantaði alveg fagnarleitin hjá hana. Hann átti það frábært sería hérna til að byrja þriðja legginn. Jóhann 140. Nei, 45. Það er eitt sem að hérna, maður tekur eftir einmitt líka núna eftir sem að líður á móti, að það er svona róast stemmingin aðeins. Það er hérna svona, það er að magnast spennan og hérna salurinn verður svona aðeins þögulli. Kannski öfugt við það sem við sjáum í hérna Alexander höllinni í London. Hver jól og áramót, það er verið dögugt, það verður meira og meira háað eftir sem að líður á kvöldin. Ekki það að jaðarsbakkar kannski er ekki alveg... Þetta er örugglega í fyrsta skipti sem að jaðarsbökkum er líkt við höll í Alexander Palace í London eða hvaða höll sem er í rauninni. En verðskuldað ætla ég að leyfa mér að segja. En Jóhann og Viktor í góðum málum hérna í þessum legg. Það er ýmislegt undir í þessum leik. Ef að Sigurður og Björnsteinar tapa, þá er nú Siggi Tom eiginlega búinn að lofa mig því að koma og sitja með mér hérna og lýsa úrslitaleiknum. Og eins og staðan er akkurat núna, virðist allt benda til þess 16-2-16, þvílíkt falleg útskot sem við erum að sjá hérna. Og frábæra tölur hérna, meðaltalið hjá Jóhanni og Viktori 70-72. Og frá Björnsteinar byrjar þetta vel, 140. Hann er að hæsa upp í hvort öðrum hérna. Þetta allt saman. Siggi með 60. Það er ekki að fylgja eftir þessum 140 hjá Birni. Björn búinn að vera ansi þéttur í kvöld. Þetta er áfram hérna, þetta eru fallega pílur. Við talum bara millimetra spursmál hérna. Þetta voru dýri 60 sko. Þetta voru allt saman á vírnum upp fyrir ofan eða neðan. 43. Kasta hratt hérna. Siggi með 85. Kemur Viktor. Já. 68. Björn missir hann aðeins þarna. Það var 17. 100 eftir. Það er ekki í þrefandan. 80 eftir fyrir Sigga. Jóhann er ekki að koma þessi útskot. Það er töluvert frá því ennþá. Siggi, þrefaldur, 16. Ætlar að fara þarna í. Margir
svona óreyndari spilarar hefðu örugglega farið í jafnvel 20-20 toppur. En þetta kemur reynslan inn sko, þetta reyndi þrefaldan 16 og 2016 og Björn hér missir af 2008, konum 2004, aðeins fyrir innan. Þetta ekki skemmtileg útskot að fara í 2002 og 2001. Þetta menn vilja helst reyna að forðast þetta. En Sigurður ekkert að tvínóna við þetta 2-2. Og Jóhann byrjar á 30. Ara Björn. Gríðarlegt keppnisskap í þessum reyndu spilurum hér. Sigga á beinni. Björn þótti nú alltaf harður í horntaka í körfunni. Og gaf ekkert eftir þar. Siggi Tom, já, gekk nú undir nafnu Stálmúsin þegar hann var í handboltanum hérna í gamla daga. Kannski segir meir en mörg orð Sigurð og hans íþróttaferill. Björn ekki sáttur með sig þarna en sjáðu stígur frá og nær smá ró og beint í einn aftur. En tekur í með jafnaða geði. Fær hugristinguna frá liðsfélaganum. Þetta einstaklega skemmtilegt fyrirkomulag. Hófu hérna leik voru skráð til keppni 80 keppendur, 40 lið. Mættu nú reyndar ekki alveg öll til leiks. Þetta í annað sinn sem þetta mót haldið og já, ég veit ekki hvort að það gæti orðið mikið stærra heldur en þetta. Þetta gríðarlega vel sótt og einmitt ekki bara af heimamönnum sem maður bjóst alveg við sko, en mikið af sterkum spilurum sem að koma hérna sem algjörlega frábært. Geggjusería hérna hjá Viktori, skilur 60 eftir. Siggi skilur eftir 160 fyrir Björn. Jóhann gerir hérna hræðileg mistök. Skilur eftir 39. Björn, hann ekki að klára þetta núna. 40 gerir. Það hefur ekki gerst áður, hann komið hérna vel inn í báða rammana hjá okkur. 16 gerðir, 3 og svo það í 2006 síndist mér. Æja, og 2010 sem hann alltaf í. Siggi skilur eftir 60. 2005 hjá Jóhanni. Aðeins og hár. Og aðeins og lár. Og þetta dauðafæri núna fyrir Björn Steinar. Að klára þetta. Það toppurinn eftir. Já, svo 2010. Og vinnanlega. Úrslitinn í svona leikjum ráðast á útskotunum. Þrefaldur 1. Og tvöfaldur 18, þetta stöngin út. Óheppinn hérna Viktor. Það var að Siggi í 2005. Og hann gerir það bara í fyrstu tilraun. Þetta reynslan! 3-2 fyrir Sigga og Björn Steinar. Það stefnir í það að Sigurður Tómasson sleppi við að lýsa úrslitaleiknum því að hann ætlar að spila, sýnist mér. En frábær píluleikur sem við erum að sjá hérna. Jóhann svarar 60 með 60. Þá kemur Siggi Tom. Já, 60.
verðist vera vinsælt núna. Menn eru nokkurn veginn á meðaltalinu sínu hérna. Viktor fer í 45 hins vegar. Björn 60. Það er að sætta sig bara við beinköst. Jóhann 60, þetta er ansi skemmtilegt að sjá. Sigurður. 100, vel gert hjá Sigga. Hann þurfti einhver að brjóta þessa hefð sem var að myndast þarna. Viktor 41. Þá er Björn að koma þessi í útskot hér. 60 gerðir. Það er ekki að koma því í útskot. Og Jóhann 45 sýnist mér. Siggi 161 eftir. Já, frábært. Frábærlega gert hérna 90. 71 eftir. Og Björn Steinar þarf 71 hér til þess að klára þennan leik og koma þeim félögum í úrslitaleikinn. Það er 2. Og það er bullseye. Nei, hann gerir það ekki. Það er nú bara af því að þeir eru ekki komnir í útskot, Jóhann og Viktor. Hefðu þeir verið komnir í útskot hefði hann alveg örugglega farið í miðjuna. En léta ógert sem að Siggi má alveg 44 eftir hérna, fer í síðan í tvöfaldan 16, hittir ekki, tvöfaldur 8 og búja Sigurður Tómasson í stuði hér á heimavelli. Frábær leikur hins vegar sem að Jóhann og Viktor spiluðu hérna. En Björn Steinar og Siggi Tóm komnir í úrslitaleikinn og það er spurning hvort að það eru Stefán Bjarki og Steinar sem er að fara að spila hinn undanúrslitaleikinn gegn Pétri og Arngrími. Sjáum að hér er hvort að sá leikur er einfallega í gangi. Við erum sjáum þá hérna í mynd. Sá leikur er komin í gang og við sjáum hann í mynd hér. Það er aðeins að finnst til að fókusin sýnist mér. Hann er komin í gang. Stefán Bjarki skoraði 45 fyrir erum því miður ekki græjaðir í skorgrafík fyrir þetta spjald en ég skal gera mitt besta að koma því til skila. Steinar skoraði 41 fyrir heimamenn. Pétur er hér að skora 100 fyrir, ég var að kalla það landsliðið. Stefán Bjarki. Þetta er frábæri árangur hjá Stefán Bjarka og Steinar að komast í undan úrslit hér. En mögulega er að fá hérna drauma úrslitaleika á eftir milli þeirra Sigga og Björn Steinars og Pétri og Arngrími. Arngrímur. Það eru 100 eða hvað, nei, 55. Steinar. 62
60 hjá Steinari. Pétur, þessir í 1, það sýnist mér. Nei, það 60 hjá honum. Maður sér þetta skakt á spjaldi hjá þeim. Stefán Bjarki og þeir eiga 333 stig eftir núna. Staðan í, þetta er bara fyrsti leggurinn í þessum leik. Það verið gaman ef hann hefði einfallega bara fluttur á IATV spjaldið. Eftir hjá þeim, þá kemur Stebbi Bjarki, þannig að þeir eiga 237 stig eftir. Fyrir þá og Steinar 183 eftir hjá þeim. Skilur eftir 20, skorar 74 hafa. Stefán Bjarki 153 eftir, það 320, 319, 218. Liðið möguleiki Stefán Bjarki, það bara svo leiðis. Byrjar í 319, hittir ekki í það sýnist mér. Hittir síðan í 1 að því að byrðist og síðan aftur í 119. Skorar 39 stig. 210. Aðeins fyrir utan, aðeins fyrir innan síðan, 205. Sprengir. Steinar 114 eftir. 120 fyrst. Sýnst mér. 9 þá. Setur það, fyrsti leggurinn kominn í höfn hjá Pétri og Arngrími. Arngrími kom að kasta fyrst. Legg 2. Eftir 60. Áfram heldur það. Stefán Bjarki og er næstur
Steinar skoraði 100 í síðustu seríu hjá þeim, þeir eiga 356 stiga eftir. Stefán Bjarki byrja niðri hittinu í 3x19 sýnist mér þarna einu sinni. 73 gerðir, Pétur á 305 eftir. Gerðin í honum, Steinar kasta þetta nokkuð vel. 123 frábær sería í honum, skilur eftir 160 fyrir Stefán Bjarka. 264 eftir, skorar 60. Það var það Stefán Bjarki. Það þrefaldur og svo tvöfaldur allt í 20. Það væri gaman að sjá að hann gefur sér góðan tíma. Ekki stóri fiskurinn, en litli fiskurinn. 20 var með það úr sögunni. Það var Stefán Bjarki ekki sáttur með sig, hann kannski bara yfir spenntur. Lá honum hver sem vill spila á móti, íslenska landsliðinu hérna í pílu hérna. Og Pétur á eftir 204 hérna. Nú hitti í þrefaldan 20 síðan mér og færi sér niður. Nei, þetta bara í einfaldan. Þetta í 30 stigum. Steinar, 117 eftir. Sjáum þetta, hvað endar í 61, skilur eftir 56. Arngrímur 174 eftir, ekki komin í útskot. Gerði hjá honum, skilur eftir 80. Stefán Bjarki 56, þetta er bara 16 og toppurinn til dæmis. 20 og 218, það er það sem hann ætlar að gera, eða hvað? Það finnst vera, eða ætlar að hafa það í 5 og svo 15. Það er góða tíma, hann hefur gert það, þetta er 5 og 15 og hittir síðan út fyrir 18. Pétur á 80 eftir. Það er erfitt að sjá nákvæmlega hvað hann fer. Hann hefur farið í 3x20 og 2x10. Frábærlega gert hjá Pétri. Og þeir komnir í 2-0 útskotinn. Enn og aftur sjáum við að það skiptir máli bara að klára þetta dæmi. Og menn sem að lítið annað að spila bílu, það er bara gaman að sjá að æfingin hún skila sér. Það er bara svoleiðis. Það er eitthvað óeðlilegt hérna. 60 hjá Arngrími. Steinar á flokkanum. Það er ekki vel einn og svo út fyrir stígur frá. Þetta er í skora 21. Pétur fer hérna í 18. Gekkir sér í honum, 92. Sería hjá honum. Arngrímur. Þetta er
eins og ég segi, fyrir okkur áhugamennina að sjá að þessir toppspilarar geta skorað eins og 25, 7, 3. Það er allir gangur á þessu en þó að þeir séu náttúrulega oftar með flott með hærri kastseríurnar en þetta fyllir kannski áhugamennina í rauninni svolítið von að þarf ekki að skamma sín fyrir að taka þessi slöku kost annars lagið. Það er einmitt að kunna að takast á við það. Stebbi Bjarki með fína seríu 85 er búin að vera flottar hérna síðustu 3 ár hjá þeim, 85, 81, 85. Eiga 182 eftir Arngrímur. Þegar hann byrjar hér þá eiga 284 eftir. 43 gerðir í honum. Steinar 182 eftir hjá þeim. Búin að koma að þessu svolítið niður. Og 241 eftir hjá þeim. Frábær sería hjá honum, kemur þeim í fínt útskot. Stefán Bjarki 137, 320, 319, 210 er ein möguleg leiðin. Byrjar í 19, hittir ekki í þrefaldan sýnist mér. Færi sig þá upp og aftur niður. Það endar á að skora 15 stig. Ekki nóg gott, Arngrímur 120, það er Shanghai. Fyrst einfaldur og hittir hann í þrefaldan. Sé það ekki héðan. Æ, hérna. Æ, hann hefur verið í 40. Steinar 122 eftir. Það var kannski leiðin önnur allra reyndustu. Þetta er vel gert hjá hann, skilur eftir 32. Það var í rauninni mjög skemmtilega gert. Pétur 80 eftir, hittir þrefaldan 20, reynir við 210 eins og hann gerði áðan, hittir ekki. Og Stefán Bjarki getur unnið legg tilbaka fyrir heimamenn hérna með 2-16. Hvað gerir Stefán Bjarki hér? Einn af keppendum pílufélagsins í Íslandsmótunum. Stefán Bjarki 2-16. Sáttu með þetta, geggjað að fá hérna. Hlýtur að vera góð tilfinning að skora legg á móti þessu liði sem að keppa á móti sama hver þú ert. Arngrímur byrjar annar í gólfið hjá honum. Þetta var 60 sem var í gólfinu. Hann skorar 80 hins vegar. Gríðarlega vel að staða, 80 í fyrsta og 85 síðan. Steinar reynir að svara því, gerir það, skorar 85. Arngrímur aftur. 45. Það sé núna. Stebbi Bjarki.
hann sýnir alltaf hvað hann finnst. Hann ekkert að fela vonbrigði sín ef þau eru og fögnuð ef hann Það gaman að menn séu í góðum tengslum við tilfinningar sínar hér. Ég ætla að styðja það. Heils hugar kemur Steinar eftir fína seríu. Frábær Steinar, 140, kemur þeim í 223. Arngrímur, þeir eru 210 eftir. Reyna að koma þeim í útskotið, gerir það. 100, það eru 110 eftir. Stefán 58, Pétur á 110. Þrepottu 20 sýnist mér Púls, reynir í miðuna, nær því ekki sýnist mér að það sé í 25. Og það tekur síðan 15. Nei, 68, ég ekki að sjá þetta rétt hérna. Jú, fyrirgefið, 83, það var 27 eftir. Steinar. 41, Arngrímur þá með 27 eftir, byrjar á 11 sýnist mér. Og 8 í þriðju pílu. Og kemur þeim í 3-1. Og það Stefán Bjarki sem að byrjar næsta legg. Arngrímur og Pétur þurfa einn í viðbót til þess að koma sér í úrslitaleikinn á móti Sigga Tom og Birni Steinari. Arngrímur næstur á svið. 27. Cirka 60 hérna. Það 20 stig. Já. Þú tók þetta bara 60 og svo fyrir bara niður og ég klára þetta. Það ekki? Þá var það Arngrímur. Steinar kemur fyrir heimamenn, þeir eru á 320 eftir. Skora 60. Ágætis. Skora hérna. Hlutur. Fallega pínu að sjá hérðan. 140. Geggjað. Stefán Bjarki verður að skora vel hérna til þess að halda þeim í möguleika. Hann gæti mögulega komið honum og Steinari í útskoti á undan Arngrími og Pétri ef hann gerir vel hér. 54. Hann nær því ekki. Arngrímur getur þá komið þeim í útskoti. Það eru 190 eftir. Þetta lítur vel út. 100, skilur eftir 90 Steinar. Það er líflínan sem að þeir þurfa núna. Þeir eru 206 eftir. Fallega kastað. 100 líka, koma þeim í útskot. Pétur á 90. Það er reynir við miðuna. Sýnist það ekki hitt hana. 16 síðan og aftur í 16.
Skilur eftir 40, 50 gerðir. Það er það Stefán Bjarki, 106, 3x20, 14, 2x16 til dæmis. Þetta 3x20, 1x6 og toppurinn. Það er ýmsar leiðir hægt að fara í þessu. Það eiga að setja upp á hals. En lykilatriði að hitta 3x gerir það ekki, fellur í 86, 66 þá. Hann veit eflaust að sennilega er þetta farið. 2x20 er það þægilegt útskot fyrir vana menn. Það er Arngrímur að vera mjög öruggur á útskotunum hérna. Já, vel hár. Aðeins lægri, er að nálgast þetta. Nær hann að klára þetta hér. Gerir það ekki. Steinar á möguleika 50 eftir. Það gerir hann 4 eða 3x4. 2x19 hefur það ekki. Það er ýmislegt sem menn hefði getað gert. Margir taka 10 og síðan í toppinn. Einnig hefði verið hægt að fara í 18 og 2x16. En Pétur, 3 pílur fyrir 2x20. 1x20. Það fyrir 2x10. Framhjá síðasta pílan hér. Nei. Úti. Þannig að Stefán Bjarki fær aftur tækifæri hérna, 3 pílur í 2x19. Það er svo sem ekki vinsæl tala. Það er freistandi fyrir þá sem eru öruggir á stóru tölunum að fara hérna bara í 6 og þaðan í 2x16. En Stefán undirbýr sig vandlega hér. Vandinn við 19 er og þessar 8 tölur, ef þú hittir í hana einfalda þá skilur eftir 2 pílur en Stefán Bjarki gerir þetta frábærlega, heldur þeim á lífi 3-2 staðan. Eins og ég segi, Steppi, hann er ekkert að fela hvernig hann líður. Ef hann gerir illa, þá lætur hann það sjást og ef hann líður vel, þá ekki síður sýnir að það er alltaf hressandi. 57 hjá Arngrími. Stefán Bjarki mættur aftur. Og 44. Stefán Bjarki og Steinar eru með 56,58 í meðaltal og Arngrímur og Pétur með 61,12. Bjarki gefur sér góðan tíma í þetta. Aldrei vantar keppnisskapið svo sem í Stefán Bjarka. 40. Pétur á blankan. Það næ námynda Tommi eins og þau segja 100 stykki í hús, Steinar Berg. hjá honum.
Bjarki, Arngrímur og Pétur að nálgast útskotið, konur í 181, Stebbi og Steinar í 326. Þessi bílur líta fallega út, 100 og það eru 100 stykki. Já, viðbröðin og skilti hann væri að setja í henda í 180, þetta leit mjög vel út, fallega bílur hjá Stebba. Þetta er gaman að sjá þær fylgjast að svolítið, þessar bílur. Lenda á stuttu millibili. Pétur. Frábærlega gert, Pétur Guðmundsson. Hann sprengdi sig hins vegar. Átti 181 eftir. Ég hefði haldið að sko óreyndari spilari hefði hugsað, herri, ég á séns á 180 hérna, mér er alveg saman hvað gerist, ég verð að prófa. En fyrir mann sem að örugglega nær 180 oft í viku, þá var þetta mjög sérstakt. Ég veit ekki hvort hann einfallega bara var ekki alveg með huga við það sem hann var að gera. Arngrímur skora 91, skilur eftir 90 fyrir Pétur. Stefán Bjarki, 205 eftir. Ok, það var gott skor hérna til þess að gefa þeim möguleika. Eru komnir í útskot en það síður. Pétur, 90 eftir. Byrjar á toppnum, alltaf svo í miðuna. Nei, eða hvað? Það var 20-20. Gerði 55, já. 35 eftir, 164 eftir hjá Steinari. Gylfi 39, Gylfi eftir 125, Arngrímur 35. Þeir í 19 sýnist mér. 208. Þeir í 108 og 204 gengur ekki. Þannig að Stefán Bjarki á 125 eftir. Það er miðjan 317, 212. Menn vilja vera svolítið flottir á því. Það er líka hægt að setja hann í 25 og svo 320 og toppinn. Það eru margar flottar útgáfur. Við sýnist hann nær hann í 25 eða hvað. Aðeins fyrir neðan sýnist mér á Stefáni. Hann var nálægt þessu, virðist vera 81. Skilur eftir 44 Pétur, 244 eftir í honum. Og til þess að koma liðinu í úrslit. Aðeins fyrir utan. Verkir vel og klárar þetta, svona gera reyndir menn þetta. Pétur Guðmundsson. Og þá er komið á reynd hvaða lið mætast í úrslitaleiknum hjá okkur. Það eru landsliðið Pétur og Arngrímur á móti Birni Steinari og Sigga Tom. Og þessi lið áttust við í fyrsta leik kvöldsins. Voru saman í riðli og þar sigruðu Björn Steinar og Siggi Tom. Þannig að það getur allt gerst hér þegar að, nú veit ég ekki hversu langt hlé verður fram að leik. En ég ætla að draga mig í hlé rétt á meðan ég er að ná svona áttum hér. Og sjáum hérna að Siggi Tom er mættur til að æfa sig. Mættur í jafnharðan. Það er einhver reytingur eftir að fólki, en ég ætla að draga mig í hlé í augnablik og kem aftur hér eftir örskamma stund.
Ólafur og Siggi Dómmer aðeins sig. Þannig að við getum svissa á milli núna, þú veist, ef þú langar. Þær eru líka starkar. Ég er búinn að... Hann líka, já. Nei. Við ætlum að bara taka hérna við spjaldum og aldrei, en annars er ekki mál uppbyggt. Annars er þetta bara beint í viðstöðla. Já. Það var bara út að spila. Það var ekki til. Það var bara að koma í stólinn hérna í hlýðin og bara... Já, ég sá það ég alveg. Ég er ekki hérna með við líka. Já, það er það. Var þetta sem sterkar fyrir yfirli? Greinilega. Þegar upp í staðið? Já. Það er svoleiðis. Var það ekki svona fyrir? Það hýttur að vera. Það er ekki góð tíma á það sama núna. Ég held að. Og fáum við bara aðal mannin. Ha, bara Nordic Cup skrifa. Það var 20 sekúndur. Þetta gæti tengt stríminu. Já, ég held að það er klart. Það er góða leik. Já, þá er þetta að bresta á gott fólk. Það er bara úrslitaleikurinn eftir. Þetta er í rauninni úrslitaleikurinn held ég sem að, já, allir sem að hafa eitthvað vitt á pílu. Ekki að ég hafi mikið vitt á pílu kannski, ég ætla ekki að vera að gefa það skinn, en
Þetta er alveg drauma úrslitaleikur. Þetta eru hérna í fyrsta lagi byggust nú eflaust flestir við Pétri og Arngrími í úrslit. Það er einstaklega gaman að það sé heimamaður og ja, fyrrverandi leikmaður í körfugnatlagnum hérna á Akranesi sem eru í úrslitum einnig. En þetta er bara að byrja. Björn Steinar byrjar ekki vel, 36 hjá honum. Arngrímur líka rólega. Hann skorar 39. Siggi er eitthvað skakkir. 24 byrjar. Þetta byrjar rólega. Við ætlum að láta vita því hér strax að frábær sería hjá Pétri. 6. 137. 6 fyrirgefi. Hér að loknum þessu leik að þá verður að sjálfsögðu verðlaunaafhending og við ætlum að taka viðtal við sigurliðið hér í þessu móti. Sem að það verður Siggi og Björn eða Pétur og Arngrímur. Siggi, létta 60 þarna. Sáuði meðaltali hjá Pétri og Arngrími núna 91 hér. Pétur byrjar ekki vel hjá honum þessi sería. Þetta er í þrefaldan en ekki alveg kannski í þrefaldarrit sem að menn eru mikið að eldast við. Þrefaldan 3, Björn Steinar. 39. Arngrímur byrjar vel. 83. Komið í útskot þá. 24 eftir fyrir Pétur. Siggi með 100. Svarar. Ekki komið í útskot hins vegar. Kastaði hjá Pétri. 92. Gerðir 32 eftir. Arngrímur 2016. Fyrstu tilraun. Vílík öryggi sem við erum búin að sjá hjá honum. 79,1 í meðaltal hér. Björn og Siggi þurfa aldeilis að kafa djúpt núna til þess að ætla sér að jafna þetta. En það má svo sem alveg vekja athygli á því að tveir af þessum 4 leikmönnum hérna eru, svo ég viti til, Grindvíkingar sem eru náttúrulega á rakhólum akkurat þessa stundina. Gaman að sjá það á hér. Björn Steinar og Pétur Guðmundsson. Báðir fyrir körfugnattsmenn í Grindavík. Mikið píluhefð í Grindavík. Viðeigandi músík hér sem að ómar undir. Það sverfur til stás hér. Pétur komið með 8 stig hér í þessari seríu, ekki alveg. Og síðan 3 í viðbót, 11. Þá opnast möguleiki fyrir Sigga og Björn. Siggi 60. Hann svarar
og erum að fá 180 hér, það munar ákaflega litlu þarna, þetta er nokkri millimetrar. Steinar 81. 201 eftir hjá Pétri og Arngrími. Og 160 skilin eftir hérna. Gaman að sjá það klárað. Siggi byrjar að losa sér 5-una. 30 gerðir eru ekki konur í útskot. Arngrímur 160, það eru þrefaldir 20, þrefaldir 20 og toppurinn síðan. Og hann byrjar þetta vel. Hann missir aðra píluna á vondan stað þarna. 95 eftir núna. Setur í 19. Steinar í þrefaldan. Það er að þrefaldur aftur. 140 sýnist mér. Það var það 100 slétt, já, 100 slétt var það. Og toppurinn eftir hjá Pétri núna. Aðeins undir. Siggi Tom á möguleika hérna. 3.15 og 2.0, ja, fyrir í 19 og síðan 7. Þetta er ekki alveg það sem hann ætlaði sér. Og skilur eftir toppinn. Arngrímur í 210. Frábær merking. Og önnur frábær merking. Og þriðja fer vitlausum megin. Og Björn Steinar getur jafnað þetta hér. Það er toppurinn eftir fyrir hann. Siggi skildi það eftir. Það er alltaf það sem er gaman við þessa liðakeppni og Björn nær ekki að klára þetta. Að menn þekki uppáhaldsútskotin hjá félaganum. Það er það sem þetta snýst um. 210 fyrir Pétur. Fyrir 6 og 207 eftir. Hann ákveður að fara aðra leið. 10 og síðan reynir hann 202. 207 ekki vinsælt heldur. Og 205 Siggi Tom, hann er að fíla 205. Það er bara svoleiðis. Og jafnar metin hér 1-1. Ég krefst þess að þessi úrslitaleikur fari í oddaleik. Það er bara, ég fer ekki fram á mikið. En á 15. kvöldi fyrir írska daga, Irish Open eða í opna írska í Pílu á Akranesi. Stemming. Það er ekki engin flugeldabyrjun hérna í þriðja legg. Siggi nælir sér 26 hér. Fyrir að fara að sjá almennilegt skor hérna. Já, þetta kemur þrefaldur loksins. Geggjað hjá Pétri. 100. Steinar komið 40. Það er 60 síðan. Fyrir 19. Það er 47. Siggi fer í þrefaldan og fer síðan í 1. Fúlt að missa, eftir að þú hittir fyrsta í þrefaldan 20, það er mjög svekkjandi að missa næstu pílu síðan eitthvað lengst frá. Jónsson. Já, hittir í þrefaldan 19 til að bjarga sér hann í lokinn. 65. Já,
sama uppáttellingu þar. 81. Önnur. Og 233 eftir. Konur í útskot, Siggi Tom getur komið, já, hann komið með á í útskot, erum við að fá 180, hér Siggi Tom með 180 í sjónvarpinu og skilur eftir 32 fyrir, þetta eins flott og getur orðið, gott fólk. Hvílíkir taktar hérna, Sigurður Tómasson. Hann hefur alveg, ég nokkuð viss að hann var alveg með á hreinu. Hann þurfti 180 til að skilja eftir 32. Þetta ekki tilviljun. Ætti að leyfa mér að segja. Björn setur hann aðeins svo innanlega þarna. Og líka þarna, hann vantar 204. Hann fyrir innan í öllum skotunum hérna. Og Arngrímur 164 eftir. Það sé ekki möguleiki á útskoti þar. Ef ég mann rétt. Þá það Siggi með 202. Við höfum nú séð það hjá honum áður. Bara hérna rétt á hann. Fyrir innan, fyrir 201. Ja, springur. Það Pétur með 121. Það virkar greinlega ekkert á. Niður, þrefaldur 19 í lokin. Skilur eftir 40. Það gaman að sjá hvernig þetta virkar. Björn Steinar aftur á móti klárar hérna 2x2. Þeir eru búin að vinna báða sína leggja á 2x2, Siggi og Björn. Þeir eru bara að fara að spila upp á þetta. Staðan 2-1 hér. 81 hjá Arngrími. Hoppalega gert, 85. Þetta að fara vel á stað, þessi leggur hér. Skoruð hjá Pétri. Fylgja Sigga. Timur. Timur. 55. Björn Steinar. Þeir eru að ná að setja góða pressu á landsliðsmennina hér. En slakt hjá Birni hérna í þessari seríu. 19 skoraðir. Síðasta. 48 hjá Pétri. Siggi Tom. Næstur á dagskrá. 41. Fallega kastað 98. Björn byrjar í þreföldum. Átnar í þrefaldan, fáum við aftur 180 hér. Það var háspritt frá því 140 velgjart Björn Steinar. Og Pétur 160. Pétur tekið það út, nei, nærði ekki. Skilur hann eftir 100 sýnist mér já. Siggi Tom á 171, það ekki útskot, þannig að skilur eftir 111, það eru 80 eftir núna. Þeir í trefaldan 5, ekki ákjósanlegt. Og tekur síðan einfaldan 17 í lokin, skilur eftir 48 fyrirgeði. Steinar 5 og 106 eftir
Já, 91. Vonbrigði hérna eftir þetta 140 seríu hjá Birni. 48 hjá Pétri, 8 og toppurinn. Aðeins fyrir neðan, 210. Og vel fyrir utan. Þá á Siggi möguleika á 74 hér. 314, 216. Er í 9, missir þarna aðeins. 65 að það er bullseye. Menni ekki 14 í staðinn. Skilur eftir 36. 210 hjá Arngrími. Það er vel innanlega, 205. Þú ert svo góður, vel gert! Setur hann. 2. Já, þetta er bara svona, sko. Björn Steinar byrjar fyrir sitt lið hér, 45. Ef að kalla á pressulið, það er alltaf í fótboltamótorum í Vestmannaeyjum, það er landsliðið og pressuliðið. Og þetta er eflaust pressuliðið, Björn Steinar, ég veit ég að hefur metnaðin í að gera allavega að því að komast í alþjóðakeppni. Það hefur verið erfitt að einbeita sér að pílunni svo sem búandi í Grindavík undanfarna mánuði. En það horfir vonandi til betri vegar. Og frábærlega gert, 121 skoraðir hjá Pétri. Hjá Birni. Hér er Arngrímur á, 25 í síðustu seríu. Já, 81 að þessu sinni. Arngrímur og Pétur að byrja þennan legg betur. Siggi 41. Það er ekta. Gleymum við ekki að þeir byrjuðu. Og Pétur í 60. Og komin í 80 og 100. Þannig í 174. Það gerir Björn Steinar núna. Ótrúlega hvað hérna skriðþungin getur færst á milli liða. 93 hjá Birni. 318. 20 og 20. 94. Skilur eftir 80, Siggi hittir beint í þrefaldan. 100 hjá honum. Skilur eftir 100. Þetta er spennandi. Pétur á 80 eftir hér. 60 eftir núna. 120 og toppurinn. Aðeins fyrir neðan. Og á Björn Steinar, 100 eftir. 3-faldur og 2-faldur í 20. Nei, toppur mögulega. Nei, en alls ekki í 5-una, Björn. Ekki sáttur hana. Endar í 58. Gerði 42 fyrirgefi Arngrímur. 10, aftur 2-5, nei, 1-5. Hann ákveður að sprengja það. Siggi er í 18. 2-20, Siggi Tónn að koma. Birni og Sigga einum legg frá því að vinna opna írska. Þvílík spenna. Nú fáum við að sjá úr hverju þeir eru gerðir, Arngrímur og Pétur. Arngrímur byrjar í 57. Björn talaði þennan skriðþunga áðan. Hann er núna með Sigga og Birni. Já, Björn sé skagamaður. Þarna heyrði ég það átt í sal. Ég tek undir það. Já, það verða veitt verðlaun hérna á eftir og við fáum sigurliðið í viðtal.
hérna til okkar. Eða við tökum viðtal við á hjá píluspjaldinu held ég. Bara hreinlega. Töffari, vel gert. 35. Já, þeir eru að byrja þennan legg betur. Það þurfa þeir á því að halda. Það er orðið 102 stigum á liðunum. Betur í 60. 79. 78. 43 hjá Sigga, 155 eftir hjá Arngrími. Vissulega hafa svigrúm hérna, en kannski óþarfi að nýta svigrúmi svona. Björn Steinar er að koma sínu liði undir 300 stigin, það munar það miklu ennþá. Pétur, 146 eftir. Yfir 19, aftur í 19. Það eru 108 eftir. Það er í þrefaldan 18, frábærlega gert. 54 eftir. Siggi, frábær sería hjá honum. 140 skilur eftir 116. Möguleiki útskoti. Arngrímur nær að klára þennan legg og við fáum oddalegginn hér sem að við auglýstum eftir. Og skriðþunginn skyndilega kominn aftur hér á landsliðið. Þetta er mjög svona viðeigandi að fá hérna odda legg í þessum úrslitaleik í opna írska 2024. Geggjuð píla sem við fengið að sjá hérna í kvöld. Nær hápunkti hér með þessum gæða úrslitaleik. Arngrímur 140. Strax komnið með gott forskot. Siggi Tom. 100 hjá honum. Ljómandi svar þarna. Pétur. Pýrir augun. Fer í 60. Það fer aftur í 60. Og missir hann niður í 5-una. 125 enga síður. Mjög gott skor. Frábær byrjun á þessum legg. Björn Steinar finnur þrefalda. 81. Ekkert slor. Arngrímur. Hvernig er hann að fylgja eftir 140 frá því áðan hérna. Hann er beitt. Þessi nálægt eftir 60. Bara Siggi. 43. Pétur núna að koma landsliðinu í útskotið. Það er bara spurning hvaða útskot það verður. Ætla ég að gefa mér, það er komin í 175, 172. Þetta er ekki alveg að fara eins og hann hefði viljað. Já, hvað viltu fara með þetta niður í? Reynir við þrefaldan 18, er ég ekki. En 154 er útskot. Björn Steinar þarf að fá góða pílu núna til að koma þeim í útskot. Það færi nú vel að því að mótið myndi vinnast á 154 í útskoti. Björn væri ekki að koma þeim í útskotið. Vinnur ekki að klára þetta. 31 gerðir skilur eftir 123. Siggi. Já, nú verður það að fara eitthvað annað, drengum minn. 127, 49 eftir. Þetta er gríðarlega spennandi. Þetta var gífurlega mikilvæg kastsería á Sigga Tom. Skilur eftir bara ansi
þægilegt útskot ef ég var að leyfa mér að segja fyrir Björn Steinar. Pétur hins vegar með meira krefjandi hérna, 123, missir þrefaldan 19, fer í þrefaldan 18. Reynir við miðjuna, nærði ekki. Hefði verið flott að vinna mótið á því, en hvað gerir Björn Steinar núna? 49 eftir, fer hann í 17 og 2.16, fer hann í 9 og 2.20, hvaða leið fara menn? Hann gefur sér góðan tíma. Björn Steinar Brynjólfsson. En nú spurningin, fer í 17, þá eru 2.16 eftir. 2.16 er það á Björn Steinar og Siggi Tom sigra írska opna á Akranesi 2024. Frábært mót á enda hér og það verður hérna verðlaunaafhending og við ætlum að taka viðtal hérna við þá sigurvegara hér og ekki fara langt.